Sin embargo, despues di 2 luna, ya na fin di yüni 2020, Hulanda a indiká ku no ta bai keda duna fiansa sin un kondishon drakóniko. E kondishon drakóniko nan a yam'é e tempu CHE. CHE lo tabata ta Caribisch Hervormingsorgaan, òf Caribisch Hervormingsentiteit, e CHE, ku despues a kambia i bira Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, COHO. Esaki tabata un órgano ku Hulanda a pone komo kondishon ku durante di 6 aña e órgano aki, e komishon aki, ku ta konsistí di tres persona apuntá pa Hulanda, pa 6 aña lo determiná kon Aruba, Kòrsou i Sint Maarten lo mester implementá e reformanan i a kambio e ora sí Hulanda lo a presta plaka ku nos mester pa sobrebibí durante e pandemia. Esei ta e CHE ku despues a kambia den COHO. E momento ei nos a kuminsá ku konsulta ku vários stakeholders, nos a tene algun dia konsulta na aki, e tempu tabata por ainda na Renaissance i demas nos mester a hasi online. Nos a reuní ku gremio sindikal, gremio komersial, nos a reuní tambe ku partido polítiko ku no tabata representá den parlamento i ta representá den parlamento. I e konklushon tabata ku e pakete di CHE òf COHO ku tabata tin riba mesa e momento ei no tabata por a aseptá. I awor nos a kuminsá ku negosiashon intenso pa algun luna largu. Na kaminda, mas i mas gremio tabata pidi sí pa nos firma pa kaba, pa nos aseptá pa kaba, pa nos tin sèn. Pero nos tabata kier a negoshá ku Hulanda i sierto momento mi a bisa ku despues di bai Hulanda un, dos biaha, reuní ayanan mes ku nan, nos tabata bou di basta preshon i awor nos a bin aseptá e kondishon despues di negoshá bastante, dia 3 di novèmber 2020. Mi a bai Hulanda i nos a firma akuerdo pa ehekutá e reformanan den e landspakket. Por sierto, landspakket ta un diskushon separá di COHO. Landspakket aki ku ta reformanan ku bo tin ku implementá den bo pais, di kual 80% di nan tabata mas o ménos nos propio idea, nos propio plannan ku nos a proponé. I banda di esei a bin un lei di reino di COHO ku ta bai perkurá kon ta manehá tur e aspektonan aki di reforma. Na aña 2021, nos a presentá e lei aki di COHO na parlamento di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda. I tur kuater parlamento tabata hopi krítiko riba e lei. Nan tabata krítiko riba kondishon ku Hulanda a pone, nan tabata krítiko riba sistema ku Hulanda a pone, por sierto, e mesun krítika ku nos tabata tin tambe durante di full e negosiashon. O basá riba krítikanan aki, nos a bai bèk na mesa, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda, i nos a indiká ku nos no por sigui ku e lei di COHO manera ku ta riba mesa. A palabrá ku e paisnan, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i awor tambe ku alternativanan ku nos a presentá na yüni 2022. Yüni aña pasá, durante un bestuurlijk overleg ku nos tabatin na Aruba, ku sekretario di Estado Van Huffelen, i einan nos a presentá awor e alternativa ku Aruba a proponé i esei ta onderlinge regeling. Na momento einan a keda disidí ku Kòrsou, Sint Maarten i Aruba lo sigui traha riba onderlinge regeling alternativa di Aruba, kual nos a sigui traha riba dje.